cae tremendo chubasco. Una intensa pero breve lluvia sorprendió esta tarde a los habitantes de la Llave del Sureste. En las calles de Acayucan, el cielo se cerró de golpe y el aguacero obligó a muchos a resguardarse. En videos captados por Conecta Noticias, se observa cómo el agua corre con fuerza por algunas avenidas, aunque sin generar afectaciones graves o algún reporte de emergencia.